Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey, di dalam video ini saya akan kongsikan beberapa tips berkaitan dengan penerbitan akademik dan saya juruskan ia kepada penerbitan manuskrip di dalam jurnal berimpak tinggi, high impact journal publication. Alright, saya percaya di luar sana pelajar-pelajar PhD khususnya dan juga para akademik yang baru, ya, the young academics yang mungkin baru nak berjinak-jinak dengan publication memerlukan sedikit panduan. Justru saya pun akan fikir saya mungkin akan buat beberapa video kerana nak cerita tentang publication ni macam banyak benda yang nak cerita. Jadi tak mungkinlah saya boleh habiskan di dalam satu video sahaja dan dia menjadi terlalu panjang. Jadi saya kira-kira mungkin saya akan pecah-pecahkan kepada beberapa video. Baik, saya akan kongsikan tips yang pertama, ya. Tips yang pertama yang sangat penting apabila kita dah siapkan manuskrip, ya, draft manuskrip tu, kita tentulah kena cari jurnal yang sesuai untuk diterbitkan manuskrip tersebut. Jadi mencari jurnal yang sesuai ni bukanlah nak kata susah pun, bukanlah susah sangat, tapi sebenarnya ia satu benda yang wajib dibuat. Itu ia renyah sikit kalau orang Kedah katakan, tapi dia mesti dibuat oleh semua penulis itulah. Kerana kalau kata kita ambil mudah, mungkin kita ended up by submitting to the wrong journal. Okay, kalau kita submit dekat jurnal yang silap, yang tidak menerbitkan konten yang kita telah tulis tu, maka kita hanya buang masa saja kerana kita akan dapati bahawa editor dengan senangnya dia akan reject kita punya submission tu. Jadi macam mana kita nak pilih jurnal yang betul ni? Okay, oleh kerana kita bercerita tentang high impact journal, maka tentulah kita bercakap tentang Scopus Index ataupun WOS Index journals. WOS Index maksudnya World of Science. Kalau untuk social science dia SSCI, Social Science Citation Index, dan untuk Science Citation Index journals. Jadi pergilah kepada database Scopus contohnya. Kalau macam library saya percaya library universiti awam tentulah telah melanggan Scopus sekurang-kurangnya ataupun Scopus dan WOS. Jadi pergi masuk ke dalam database Scopus tu contohnya melalui library masing-masing dan daripada situ kita boleh filter mengikut kita punya bidang dan mungkin juga sub bidang. Okey, ini sangat penting sebab kadang-kadang kita kata okey, saya ada satu artikel saya daripada business punya field, artikel ini berkaitan dengan business, tapi apa sub bidang dia? Sebab bisnes tu macam besar kan. Mungkin ada jurnal walaupun dia duduk dalam field of business, tapi dia hanya publish artikel yang berkaitan dengan marketing contohnya. Okey, jadi kalau kita baca title of the journal saja, mungkin kita akan tak dapat information yang sebenar tentang apa scope yang jurnal tersebut publish. Jadi apa yang kita mesti buat ialah setelah kita saring jurnal tu di dalam Scopus database, contohnya kita kata okey, saya nak publish di dalam Q1 or Q2 journal. Okey, jadi kita filter, ambil dalam list tu Q1 dan Q2, pergi tengok secara teliti yang mana yang kita berkenan. Okey, yang mana berkenan tu maksudnya yang kena dengan kita punya inilah, agak-agak tajuk tu mencerminkan kita punya artikel tu, match lah dengan artikel kita. Tapi itu tak cukup, ya. Kita kena pergi pula ke website jurnal tersebut dan tengok tentang jurnal tu, about the journal. Okey, baca di dalam tu, tentulah dia akan tulis dengan jelas lagi apa skop jurnal tersebut. Baca, ya, ambil masa baca. Jangan skip step ni sebab kalau kita skip, inilah yang menyebabkan kita terhantar ke jurnal yang tidak sesuai. Okay, you don't want to do that because if you do that, you will get desk rejection. Okay, jadi contohnya chief editor ataupun editor di dalam jurnal tu, bila dia baca je paper kita, dia tengok, oh okay, ini bukan artikel yang sesuai untuk jurnal kita, sebab jurnal kita ni tidak akan publish yang berkaitan dengan
bla bla bla. Okey. Jadi untuk mengelakkan daripada desk rejection tu, kekecewaan yang sangat boleh dielakkan lah. Jadi kita kena baca skop tu dengan sangat teliti. Jadi ingat, the first tips yang saya bagi hari ini ialah berkaitan dengan choosing the right journal for your article. Okay, tunggukan saya punya tips seterusnya di dalam video yang lain ya. Okay, thank you. All the best.